أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ramhimidiya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ikao hastahiki yahimidiwa ha windji, he swifa ne daraja ya ukaya yende mfaume watru, yariumba, yaripveho harumwa wo hayati unu, yadje yarilauze, ليبلونا, yadje yarilauze, أينا, ndopvi mdzima harimwasi, أحسن عملا, udjofanya amali ndjema, he imani, no mwendo wa udunga Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, yanali saada duniani, yavuke duniani, yadjende nde yavuke akhira. No ndo wendza akili, wadunga Mtrume, wandjiyo harumwa ye siratal mustaqim. أهل التوحيد, ndo wenye tauhidi, haya أهل الإيمان, ndo wandru wadjaza emiyo yawo imani, أهل الإسلام, ndo wandru wadjisilimisha amri hosoni mwe mfaume wawo جل جلاله. Ndo wandru ikao emiyo yahawo ngefukuwawo ha mahaba na amour ya hwandza Mnyezi Mngu جل جلاله, emiyo yahawo itsodja ya Mnyezi Mngu جل جلاله, kwatsuandza mndru itso Mnyezi Mngu, na bo Mngu ahipvendze pvondzo Mnyezi Mngu, ngwadungo ye mtrume wahahe, haumwandza, haufanya izo mtrume yahamba, na utawa kabisa izo ye mtrume yaharaza, izo ndeze shurut, izo ndeze condition za udai uka ngwandzo Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu, e wadjibu ya handani dje namna razo onesa djana, ridjo uzisintindi mbapvi leo tsena, yaani e devoir ya handani, au e farlu ya handani, e wadjibu ya handani ya mndru mwanadamu pvo epvande dju mwa ntsi, ndo utsaha yadjuwe ye mfaume wahe, yamdjaze omo wahahe, yamtre umoni hahe, yado mwandza, yasilimu hahe, yado mwandza, haufanya zo yamwamrisha, na uharaza zo, na uratsi zo yamharaza, na udunga ye mtrume wahahe, إمام الأنبياء, ye imamu waheze nabii zontsi piya, إمام المرسلين, ye imamu wahe mitrume yontsi piya, إمام المتقين, ye imamu wahe mara Mngu, إمام الموحدين, ye imamu waho wahe tauhidi, إمام الصادقين, ye imamu wahe mambasibuzi, إمام الصابرين, imamu wahe maparaswibira oharumwa ye ndziya ya Mnyezi Mngu, إمام المجاهدين, nde imamu yaho wandru waka ufanya jihadi, ha unusuru ye dini yinu, إمام المحسنين, ye imamu wahe marenda zema. Haizo, eka mtrume hatrende ukaya nde imamu oharumwa ye siratal mustaqim, ne ze swifa razambapvo zontsi pia, yapvo bo Mngu ahipvendze oharumwa ye siratil maghdubi alayhim, oharumwa wahonyo wahenda à gauche, apvo pvao bo Mngu ahipvendze, ngwaone maimamu wahao, ngwaone malideri wahao, wakao wadunga oharimwa edhuluma, no ukafiri, no unafiki, ne shirki. Ze ndziya izo zo mbili, haina ndziya apvo ngiyo na imamu, yeitrendeya ewahatru harumwa ye siratal mustaqim, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wende imamu wahatru, wende kudwa wahatru, yaani maana ya kudwa, rimdunge, ridomshenkeza. Hata hapara uswatun, laqad kana lakum, hakika nganyina, nyi maisilamu, fi rasulillahi, oharumwa ye mtrume wa Mnyezi Mungu uwo nganyina ndri, uswatun hasanatun, mashenkezo mema, mdomshenkeza na humdunga. Mtsifanye mba ndrongo pvatsina umuzisa, mtsifanye mba ndrongo pvatsina humshawiri, uswatun hasanatun, uwo hayati kamili. Ye vie ya mndru muislamu kamili, lazima ashenkeze mtrume, lazima akopeye yado angaliya mtrume, enamna yadjokao. Hali mtrume yakaza ze ngao, hali mtrume yaenshi, mndru muislamu yadunge ze ngao izo, ikao Mnyezi Mungu akaswifu wandru wakao shenkeza mtrume wamdungu, liman kana yarju Allaha, nde mndru utaraji ukaya ngudjo hondana na Mnyezi Mungu maudu ntsihu ya kiyama, nge mhara, wal yawmal akhir, ngurone ntsihu ya kiyama libala hayo, ngudjandaliyo, wa dhakara Allaha kathira. Ye hweshela Mnyezi Mungu ha windji, ye uvumbuwa Mnyezi Mungu ha windji, ye hwandza Mnyezi Mungu hakuu. Idhan, izo nzo condition ndraru, sharuti ndraru, zahe mndru uko ushenkeza mtrume. Haina mndru utwama uka ngudjo aswili Mngu maudu, haina mndru urole bala he ntsu ya kiyama, haina mndru andzo Mnyezi Mungu humvumbuwa ha windji, wende uko urenga mtrume mfano. Si maisilamu rulo leo, emfano watru shetwani, omfano watru nde matwaghuti, ye imamu wahatru, randzo rimshenkeze rido mwishiliya na humra, nde ye ba ze voti. Haizo, iyo nde namna riliyo si maisilamu rulo leo, sha karitsudjuha, rahima, radafii ze haki zahatru, radafii dini yahatru, Mnyezi Mungu ya unema mba sivuzi, ya unema mba ndrabo. Haizo, iyo nde namna sisi, opvande wahatru, opvande wa mwono mme, rikao henda, dje namna rizoneso pvanu. Haizo, baada ramswaliya mtrume alayhi salatu wassalam, ikao ye ndo mfano wahatru, ye ndo kudwa wahatru, ye ndo mashenkezo yahatru ya ushenkeza, ye ndo udo wahatru, wa udo wangaliya rekorije ze aibu zahatru, ne bote yahatru. Mtrume unu udo, rido djareme namna inu, refanye bote yahatru, redjilekeza he domaine yontsi piya. Eni mndru utse namna iyo, yapvo raha kadja silimu, eni mndru utse namna iyo, yapvo raha kadja amini Mnyezi Mungu za sivuzi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Alladhi ursila rahmatan lil alamina, emtrume woyi hapvehwa rahma, rahma yaheza umbwa piya, bashiran wa nadhira, yadja bushiriliye uzade wadjo amini, nadhiran, yawahadharishe ne libala Mnyezi Mungu, yawavertise owadjo ukufuru. Haizo, wadaiyan ila Allah, hapvehwa makhsusu yadja paro wanadamu hwendo ha Mnyezi Mungu, biidhnihi, he idhni ya Mnyezi Mungu, wayarumwa ni Mnyezi Mungu adja ripare hwendo ha Mnyezi Mungu, wa sirajan munira, hotsoka habala i Kur'ani inu, yapvo ye taya yariwaliya, ye taya izagazao, ye mwenje yadje yaritowe harumwa zidza za kishirki, zidza za kikufru za ukafiri, zidza za kinafiki, zidza za maguyi na mrapvo, zidza za dhulma. Hayina ndrongoo mbi ilo upande wa mwono mshe, mtrume haka udja runishiya mbe ukaya, namrohe oharimwa ye dhulma, ye zidza, ne shirki, no ukafiri, ne maguyi, no mrapvo, mdje oharimwa, yaani ye nuru yahe imani. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru muaminiyo Mnyezi Mungu, ادخلوا, namdje mdjiye, في السلم, oharimwa ye amani ne salama, oharimwa usilamu, كافة, nyontsi piya, namdje mdjiye oharimwa usilamu wa Mnyezi Mungu. السلم هنا, أو السلم, ndo usilamu. Ngariparwa uridje rindje oharimwa wo usilamu, sontsi piya, piya, piya. Hindri ye Mngu ye mdzima no yende yariumba. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Sha mtsidunge ze ngawo nyipotefu zahe mwandza hakamu wa shaitani rrajim. Ono, ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه, ba shaitani, لكم عدو مبين. Iyo adui yanyu yapvenuha. Imbenushiyani kande ye adui yahanyu, shaitani rrajim. Hayizo ze swala ne ze salamu zahatru nazendeleye mtrume, alayhi salatu wassalam, mtrume kawo riamrishwa ridumswaliya, riamrishiwa rimwandze, mahaba ya trendeya hayina hindru rishukushandza. Hayina hindru rikoshandza oharumwa uhayati hunu, mtrume nde wa handani, baada Mnyezi Mungu ikao, wo ndo wo rimwandzao hauka nde yariumba, lazima randze ye mtrume wahahe, ikao hadja khataman nabiyina, hadja yakaze kifu ye listi yahe mitrume yontsi piya, alayhi salatu wassalam. Kabla raha redja ndjiya mbapvi harumwa ze détails zahusu ye fiqhi, rayandisa djana, uka mndru mwisilamu, wadjibu yadjuwe ye farudhi yahahe ya usiku, yadjodjuwa shinda yefanye, hauka ngapvo farudhi za mwaha, sha ndo utrenda yadjuwe ze farudhi za hayina usiku. Ze farudhi za hayina usiku, nde ze swala ntsanu, yazivirilie, yazihifadhi, hama nde namna hifadhi roho yahahe. Ze swala zo ntsanu, حافظوا على الصلوات, namhifadhi ze swala zinu zo ntsanu. والصلاة الوسطى, holiho nde ze swala ikao al-wusta, ngayundrihao pvohari, baina ya swala na swala pvohari, وقوموا لله قانتين. Mnyongohe, mhime hosoni mwa Mnyezi Mungu, ha udjirimbaza na khushui, yaani na udhalilifu. Idhan, ye farudhi ya uhifadhi hayina usiku, nde ze swala zo ntsanu. Baada yapvo nde ze sunna zikao dunga, zikao trendeya ze swala izo, zikao dunga ze swala izo, zambwao as-sunanu rawatib. Hayizo ngapvo za mndru uswali kivolonté, ngapvo zila ar-rawatib, rambao muakkadat. Bimaana zisindriwa ni mtrume, yo udjisa rizifanye, hapvo mtrume yazifanye. Mwanadamu yatunde halali yahe ya usiku, yatsidjuwe iya harumwa haramu, yadodjuwa e halali yangu ndayi. Ini mbapvi djo kaula wo usiku wa leo unu, sha yasane yale halali, yatawe haramu. Mwisilamu eni shandja nkodeni ye katsohula. Sha ye utunda. Esho sha halali, eshidja he ntsapva mwili yahahe, eshidja ha haki yale. Nde mana ramwaswiriyani ukaya, oweba ze voti, no wemila uweba ze voti, pvala ngwatsingo uenshi haramu, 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 ngwatsingo uenshi suhuti, haukaya, wakantsi ha ndziya zitso za haki, wakantsi ha maguyi, watira ho binadamu, watira hino usilamu. Hayina mndru urengo mshahara, harumwa yezi ya kiwidzi ya kifujari, pvala ngutsolo mndro wa jahannama, ngutsola suhuti. Ewa uri wasikiniyao, ndo wana zidjalimu, wana zikufundi, wasomeya djala hawo, warawo, yaani le dhwalimu. Wawo ndawo riwendelao tangani. Sha uwandru wadjina, wawo bora wale. Heli wala kwatsu fikiri ndro itsondo ukaya, ye duniya yahawo wayidjaze, ye duniya yahawo wayidjaze mapesa. Idhan, eka usotundu ye halali yaho ya usiku, ule halali ulise ye famiyi yaho halali, utaweza haramu, baada yapvo udo tunda, rangu pvo tasi wadjuha hata umasihu, eza ufanya ndazipvi Mngu wadjo karadhi, eza utawa ndazipvi Mngu wadjo uhausiu. Iyo nde programu, au iyo nde barnamaji ya haina usiku wa mndru mwisilamu uro Mnyezi Mngu. Wabaki yapvo, yaani wo uwo henda he hawa nafusi, shetwani hawa zayini pvao wadungu shetwani, ngwenda we hali ikao ndo wandzao. Eka utsoviriliya wo usiku wadjuha, hata pvo masihu, yapvo mndru amba alhamdulillah, rawe djalala mndru ufanya mna bilan, eye usiku wa leo unu pvo Mngu yanika shansi, rangu pvo tasi nadjuha hata tsamini ndjawo malaloni, eze ndjema na etsi tekeleza ze farudhi, etsi shindi tsi shenkeza mtrume harumwa ze suna he kiasi washinda, etsi shindi tsi enshi halali, etsi taweza haramu, ewo lime wangu tsi uhifadhi na hwamba na ari ari, emmashisho yangu tsi ya hifadhi na huishiya mwa, wani pole, emmatso yangu tsi ya hifadhi na hwangala n'importe quoi, emindru yangu tsi shindi tsi hifadhi, kedjenda mahala ho uheza Mngu usiu. Idhan, eziungo tsena ziviriliwa, iyo nde hambwa mu'minun hayyun. Wende mndru mu'minu ulo na muo he imani. Amma makafiri wahafa, amma wana zinafiki wahafa, watsona mono walo mapvinda, wawo ndoko mtsidjo angalia situation yahawo, hauka wawo, eni wadjo kahandza wafanye, ngwadjo fanya. Mndru utsina imani, mtsidjo tunde zo afanyao. Mndru utsina imani, utsura Mungu, mtsidjo tunde zo afanyao hindri, yeye, ye katsina mba limite. Sha sisi e contrôle, nge lazimu sisi ridjibirilie, hauka sisi, Mnyezi Mungu nguri contrôle, he hantsi malaika, wado ribirilia, na hwandziha izo rifanyao. Apvo ngapvo haina usiku. Eka ritsovirilia wo usiku. Heli, djena mna nahamba, ngodjo hisabiwa, ngodjo tundwa, wo usiku wa leo wanikiwa shansi, washelwa na mo, sha uwa maudu, wora utsi undjie hindri, idjo mkini ho shelwe na moyo, au mkini he, uvizwa ze darandjeu, ushelwa o harumwa ze darandjeu, ba uka hufu, shika hundre bahati ya ushelewa tsena, udo renouveler, alhamdulillahi alladhi, amuhimidu ye mfaume ikao, ahyana, haritia mu, harimarua, ba'da ma amatana, baada yaka yarifisha yariseusa, wa ilayhi nushur, ohahe ndo hulo maredjei, usome dua, ye mndru yaundra bahati ya maruha. Haizo iyo nde programu ya usiku, ilazimu iviriliwa ni mndru muislamu uro Mnyezi Mungu, ra mwanamme, ra mwanamshe, ra mbaba, ra mdzadze, ra wana, hata ho warovolala. E mndru uro e kaburi, nado tunda wo usiku wahahe, utsike wa msadjadja, utsike wa usirafi, yatsidjulize shetwani. Yatsidjulize shetwani, sha nadjulize Mtrume, alayhi salatu wassalam. Raredja ndjia harumwa aya tsayinu, nandzo riwonele wo rikiyasi. Rikiyase mahaba ya hwandza Mnyezi Mungu, rikiyase amour yatru na Mnyezi Mungu, ngwadja na aya tsazinu, yadja yafanye test yalauze, e wandru walo harimwa e daraja ya hwandza Mnyezi Mungu na Mtrume yenda wapvi, e wandru ikao weshuwe. Kwatsu harimwa e daraja iyo sha, wondro zindru djina ngwazandzao, ngwazipréféréo, raha na Mnyezi Mungu na Mtrume, ngamdjo hishiye liste yaho wandru wawo. Sha kabla raha redja ndje aya iyo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala tsiparo zamba ngamzeshelezizo, nizo namzishiyo ndo ba ngizo très important. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, كل الناس يغدو. كل الناس يغدو. Wanadamu piya eni yaundra shansi na bahati ngushelwa pvo tasi. يغدو, ngushelwa pvo tasi. E baada rashelwa pvo tasi. فبائع نفسه. Haina mdzima yapvo, ngurengo ye nafsa moya hahe, yende ende yayuze ho marché. Haina mndru yapvo ngurengo balo ye nafsa moya hahe, yende niyo marché, harumwa marché ndzima, ze marché zilo duniani zo mbili, yende ende yayuze. Engwendo yoze nafsa moya henda hu. Haizo Mtrume hamba ukaya, فبائع نفسه. Ngo balo ye nafsi ya moya haho wipve ho marché, فمعتقها, ngapvo endo hozundro, أو موبقها, au hozunayi. Haini mndru yadjuha pvo tasi, pvala ngwendo marché, yende yoze ndro, ye nafsa moya hahe, ha imani na twaa na ura Mungu na contrôle, amma ngwendo yayangamize, yayulize shetwani, yatsimbe msadjadja, yatsimbe kufuru, ye natija dje yehundra. Imana فمعتقها ndi. Idhan ze marché ngizo mbili pvo radjuha pvo tasi, haina usiku. Nde marché ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, nde siratal mustaqim. Haina mndru ulo harumwa ye siratal mustaqim, pvala nge umarché ha Mtrume, na mndru elewa ndro, pvala nguzo ye na Mtrume, mndru kana kahuza ya hule na Mtrume, yaani yalise hasara ya fayiti, kinyume ngudjo ta bénéfice na faida na faida na faida. Ngohono, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه, ono, أضعافا كثيرة. Mnyezi Mngu mndru uzo harumwa ye marché ya Mtrume, awe mndru hulo na huza na Mtrume, ye hondrana na faida na faida na faida. Yaani Mnyezi Mngu yetso mdjaziza hata hado djibiwa. أو موبقها, au pvo wadjuha pvo tasi, ngo balo ye nafsa moya haho, wende wayuze oharumwa ye marché ya shetwani, neka huzu hosoni mwa shetwani, neka huzu wena shetwani, mbadili biashara wena shetwani, فما ربحت تجارتهم. Yo ndo kwe biashara wafanya na shetwani, kayina utamba faida itsoka yontsi, bal khasara. Rera asumali, ko yadjwamba pvake faida, ngutsodjola khasara hunu duniani, yarudi yale khasara akhira. Tsikahandza niwonese hadithi yokaya, ike uharumwa ye akili ya hena mdzima ndasi pvo tasi pvo yadjuha, enga mbalo ye nafsa moya ngu pvo nashelwa namo, nende nayulize Mtrume, nundre faida duniani na akhira, au ngamnayulize shetwani, nle khasara duniani, ndje nle khasara akhira. Yo hadithi muhimu. Apvo nge yapvo Mnyezi Mngu hamba ukaya, قد أفلح من زكاها, hatrenda hamba ukaya, ونفس, ngamlapvo nafusi woyi, وما سواها, nane yayiumba, apvo akaulapva ha nafusi, yarudi yalapve yayiumba, no Allahu Ta'ala. ونفس, ngamlapvo ha nafusi, وما سواها, nane yayiumba yayilindzanya, ngono فألهمها, ikao hayinika ilhamu, hayidikteya, hayinika ilhamu فجورها, zembi yafanya we nafusi ngezidjuwao, nguzifanyo ha volonté yahahe baada zidjuwao, وتقواها, nano ura Mngu hayo, mwanadamu ngudjuo ze ndjema afanyao, ngudjuo zembi yafanyao. Hayina mndru utsimbo mbi nguzidjuo, sha pvo yabutaliwa ye hwendeleya. Shetwani yamba yalla narendo harumwa ye mafujari. Amma ye mra Mungu, woye hono kaya kayiri, nulize Mtrume nafsa moya hangu, nidje nundre faida duniani na faida akhira. Eka mwelewe hadisi iyo, na ike oharumwa ye mémoire, ye dhakira, hayina mndru yado iwona hama pvo tasi yedjuha, ayi, pvanu amwendo shindoni, eba noze ndahu, engwendo marché ha Mtrume, alayhi salatu wassalam, nonde Qur'ani, nonde sunna ya Mtrume, nonde ila programu namonesani, ya ufanyiwa pvo tasi hata, e masihu yadjo hudja. Eka ye mndru ya Abu Talib, bimaana uka imakafiri, no wana zinafiki, wao ngwafanyo hazi oharumwa e mashe ya shetwani. Nde maana ko wanafiki wali hasara duniani na akhira, be sha wo ndo dja oharumwa e maisilamu we tsimba kufuru, e makafiri wao yila washaka. Hayizo tsikandza nonese mna besheleya urangu, enge rende rapvime, enge rone aya yasiswa ni Mnyezi Mungu, yakaudja yapvime ye mahaba yahatru, yapvime ye amour yahatru na Mnyezi Mungu duniani, e Mnyezi Mungu na mtrume, au nde zabaki yapvo. Swa, ngo djazo mo wahaho Mnyezi Mungu na mtrume uvuke, au ngo towo Mnyezi Mungu na mtrume ho rohoni, yaani undjiye à gauche, wende ndende watunge zindru, ndo zandza, na uziabudiya, yaani apvo ngaridjuwao wenda à gauche, hendi mndru enda à droite na mndru enda à gauche, tsi sawa, ngamwandzo ye mifano iyo mwelewe ndro. Epvo watasi wadjuha, enga we à droite, e usere à droite, au usere à gauche. Wende djuwo. Eka usere à gauche kutawa, eka husere à droite, alhamdulillah. Apvo nge apvo nde maana mndru amba uka yodjo djuha pvo tasi, na swale ya sunna yahe ya alfajiri, ya swali ne ya subuhi, yandise journée yahe ndro. Mndru djo djuha pvo tasi aswale sunnat alfajiri, haswale ya subuhi la reka djamaa, reka ndo dahoni, yapvwesa handjiyo harumwa e siratal mustaqim. Bahi ye roha ngwendo hazini, ngudjo ndo dji contrôler uka pvala tsiswale ya subuhi, tsangale mndru nayi, ntsirudje mndru, ntsidhulumu mndru, ntsibeho hazini, ntsifanye triche, ntsitriche. Idhan, iyo nde ikao tsongeza mwanadamu, hendi lebwe lahe imani li charge pvo tasi. Haya, hata ya dhuhuri djo hudja, wende ndende wa charge lebwe tsena, yaani o wakati udo contrôler. Hazila swala, watukufu. Harumwa Suratu Tauba, ngaridjo wone aya ya 23, ne aya ya 24. Harumwa Surati Tauba, djo kahenda yabwe wo mswahafu, djo note, nde aya ikao, ngaridjo handise aya ya 23, uhondre aya ya 24, harumwa Surati Tauba. Suratu Bara'atun min Allah. Itsamba Suratu Bara'a, au hapara Suratu Tauba. Kawo ze aya izo, izo ndizo ndjo ka humwonesani leo, ripvime ye mizani yahatru, ye mahaba ya Mnyezi Mungu na mtrume, au ye mahaba yahe ne ndru itso Mnyezi Mungu na mtrume rishandzao. Allahu Akbar. Ngarendo rafanye test, tsi nde yahe covid. Yo esa ngefanyiwao, sha ngarifanyo test leo, yahe amour, yahe mahaba, ne mawadda yahatru, ne mfomi watru na mtrume, au nde zindru zabaki yapvo. Mnyezi Mungu haripveha harumwa test, pvanu ridja harumwa dauzo, خلق الموت, haumbu hufa, والحياة, na ukana moza barindi, ليبلوكم, ili yamlauzeni, أيكم, ndo pve mdzima harumwanyi, أحسن عملا. أحسن عملا, ndo wadjo tsunguwa Mnyezi Mungu na mtrume, wadunga ye siratal mustaqima, o wadunga yapvo أسوأ عملا, ndo wadjo dunga amali mbi, shetwani no mwandza wahahe, ne matwaghuti, no weba ze voti. Idhan, yapvo karina urantsu zisindzindiya, hata relewana, dje namna nazamba. Haina mndru utsudjiviwa ne ze darsi zinu, uwila washakoka wo mndru wahe le djamvi. Kara mndru kantsi pvanu ne menace wandru, na udeya wandru, eka wendo unafiki tsudeya, eka wendo ukafiri tsudeya, eka wendo udhwalimu tsudeya, eka hwibi voti tsudeya, eka utirahi umma apvo tsudeya. Amma ndja paro shiri ya mndru pvanu nimtambwariye hendi mwanadamu atukuziwa, ye kado tambwariwa, sha mwanadamu ye undjilwa zibani he zitrendwa ziza hahe, na mndru elewa, ba ndja kantsi pvanu ndrongo ishishinuwa. Ndjakantsi pvanu mrongowe shiarabu au shizungu sha ngamrongowo elugha ya shikomori razalwa hiyo, razalwa niyo, be shwa yo kayandzihwa, yo handzihwa heze lettres za kiarabu neze lettres za kizungu. Sha yo lugha ngarelewanao, ngarirambulanao. Apvo nge ndjakantsi pvanu, emndru udjo amba ngani mdeyo, yapvo ye mnafiki, hesa djitsuwe mbangu, emndru udjo amba ngani mdeyo, yapvo ye kafiri, heri, ngamwambo swifa za kikafiri, ngamwambo swifa za kinafiki, na udja namba swifa za kimdra Mungu. Zo qualité ndraru basi. Almuttaquna nde mara Mungu à droite, alkafiruna almunafiquna à gauche, apvo basi. Apvo ngawe nudjo kantsi yapvo. Ngudjibiwa ne kweli pvo yambwao, apvo alhamdulillahi, apvo nge à droite. Emndru udjo kantsi pvanu, ngumezo sibiri, ngumezo nyongo, ngutabiho, kapveze hata watsi djoremwa ni attaque. Mndru kado kantsi pvanu yedjishila nayi. Mndru utsokiti, tsi nde makafiri kwana, udje kwedjo pare sha kafiri lenda darasani. Sha we yinde mnafiki, hwandzo ake hunu yake hula, apvo nge yedja pvanu, ze catastrophe zo tsodo mwaminya, ye tsotsuhe mbangu wo, ye mnishenzi wa kinafiki wo. Ye tsodjidjula nayi, ei, apvo nrongoziwa, ahe, ngorongoziwa. Mnyezi Mungu nde udénoncer. Apvo nge zinu aya za Kur'ani ndrahafu, zamba we vérité, enu yandzo tsayiyo, وقل الحق من ربكم, ambe kweli yalawana ne mfomi waho bo mtrume, لمن شاء فليؤمن, edjo kauyandza na yamini, ولمن شاء فليكفر, djo kahandza ne kufuru. Idhan, mwanadamu ngena shuwa, pvanu Mungu kadja uumba yadje yofwariye, sha hauumbu yadje yaufanyiliye test ya ulauze, epvo Mungu yakauhandza yahuumba, yaupveha duniani pvaho ngodjo tsahe, ngodjo fanye, ngodjo some hata udjuwe mfomi waho mwandze, inu échange. Pvanu rikapvehwa hunu, ridje rifanye échange, mabadiliyano, ngwaka uhwandza huumbu, pvaho nge lazimu wandze Mungu, weye uumba, ridje rifanye kinyume. Djana tsimwamba nukaya, heyina ndru ngarishandzawo, badi Mnyezi Mungu na mtrume. Inde mana rangamiya duniani. Hayina indru ngarishandzawo duniani, ngarandzo ye neema ya Mnyezi Mungu, ngarandzo itraka ya Mnyezi Mungu, ngarandzo ze mali za Mnyezi Mungu, ngarandzo ze ndrongoo piya Mungu yarinika, yani badi Mnyezi Mungu na mtrume. Hotso amba marahaba, ngiyo ndziro. Hotso msijidiya, ngizo ndziro. Na ye ngutsotsaha rimsijidiye. Idhan, ye aya yinu, ngedjo uparisa wanadamu wendji. Unu mngalo rikazo pvanu leo, risonye, owadayiyo ye mahaba ya Mnyezi Mungu na mtrume, no djosi, wa uharumwa djosi na revu. Mahaba ya Mnyezi Mungu na mtrume, izo zitrendwa bo watukufu. Apvo nge yapvo suku wa leo unu, nambuwe mashisho yahanyu, nambuwe ze akili zahanyu, nambuwe matso yahanyu, namke hashiri, mwishiye, ba ngarifanywe test. Tsi nde test yahe covid. Be iyo yesa nge ifanyiwao, sha ngarifanywe test yahe mahaba ne amuru ya Mnyezi Mungu. Engasi négatif, au ngasi positif. Ani harumwa ye mahaba ngandzo rike positif, sha ritsike négatif. Sha uharumwa ye covid ngandzo ke négatif, sha utsike positif. Ba we corona yu kantsi ze nkome. Sha uharumwa ye amuru, ne imani, ne mahaba, ngandzo hayina mndru udjo fanye test pvanu apvaha, yake positif ukaya, ye handza Mnyezi Mungu na mtrume, eza dunga yapvo, ngudjo do zandze ka Mnyezi Mungu nguzandzo, au yaziyenge ka Mungu nguziyengo. Iyo nde examen yetsahwao leo bo watukufu. Izo aya za Kur'ani shewe tsi zahangu. Apvo nge yapvo mndru atsike négatif. Ba pvo ngawe na zindru zandzao wetso Mnyezi Mungu na mtrume, hunu kinyume. Eka ye température yahe le djoto yenderema, ketswandze ido heya ba pvo ngwendo wahafe, sha ngandzo ido siha ike sawa, bahi ngandzo température yahe amuru ya Mnyezi Mungu no handza Mungu, itso baki 100%. Ye imani netsobaki 100%, uwo ani, ze ndrongoo ndjema natsobaki harumwa 100%, indi, iho kapvatsi, ilo tsi djotro la uhangamiza. Sha le djotro lidjo uhangamiza, nde corona, nde ze mikunguru, nde ze ndrerema ndziro. Kakudja pveza wapvima, wapvimwa le djotro wanikwa malalao, wasuwanyewa. She imani, yo ngandzo mndru asaneke 100%. E mahaba ya Mnyezi Mungu ngandzo yake 100%. Idha ngarindjao harumwa e test bo watukufu. Yapvenya latsa. Nganyi yapvo. Enga mwishiyao. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة، آية ya 23: يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Ngamdjuao warongoziwao. Ka يا أيها الذين آمنوا ivumbulwa pvanu, apvo warongozwao ndo waamini basi. Apvo kapvatsi kafiri, kapvatsi mnafiki. Wanafiki na tawe ba kwatsu rongoziwa, ba wandzo heleleya. Wanazi nafiki na tawe, ba kwatsu rongoziwa. Mungu kadjamba يا أيها المنافقون. Sha hamba يا أيها الذين آمنوا. Apvo ndasi rakantsi pvanu, insha Allahu Taala, randzo rilekeze ze imani zahatru, randzo riteste ze imani zahatru, ne mahaba yahe mfomi watru. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru muaminiyo Mnyezi Mungu na mtrume ne Kur'ani. لا تتخذوا, hunu ngu harazo rangu. لا تتخذوا. Mtsirenge, mtsifanye, mtsirenge mba آباءكم. Mtsirenge wo wababa hanyu, wo ndo wandru muhimu usoni mwa mwanadamu. Hatrende ze ndru muhimu usoni mwa mwanadamu. آباءكم. Mtsirenge wo wababa hanyu, وإخوانكم, no wananyanyi mwazalwa pvadzima, mfanya أولياء, mtsike wandzani wawo, na mtsindziane nawo na mwalapve. Abu, mndru alapve mbabahe no wananya? Naam, ngude hambo. Na mhime mlapvo wababa hanyu, mlapve no wananyanyi mwazalwa pvadzima, ko yadjo mbo wadunga yapvo. Ngari walapvao ridjisepare nawo, ngwanikwao twalaka ndraru, ngwashingiwao. Eba ngwarende, wakati ridjoka lapva, au ridjoka ushingiya rike hule kabisa, no wababa hatru, no wananyasi razalwa pvadzima ikao si handzana, ngarambwao ka ritsi warende wandzani, ritsike na lien nawo, wakati indi, إن استحبوا الكفر, eka watulila harumwa ukafiri, eka wapréféré wo ukafiri, ndesa walo makafiri. Ka nganyina imani, na mtsindziane no wababa hanyu no wananyanyi. إن استحبوا الكفر, eka wapréféré watsauwa wo ukafiri, على الإيمان, raha ne imani. Kamwishawe e degré yahe imani, e mndru yatsauwa ukafiri raha ne imani, tout de suite, ngo séparé no, ngo djiséparé naye, djuzuli naye. Haizo Mnyezi Mungu ngu torture pvanu yoneso ukaya, nguoneso ye matungu yahe ukaya, ومن يتولهم. Amma ye mndru udjo fungatsana nawo, e mndru udjo djitsanganya nawo, hado wandza, hado okaye nawo, na uwakandzaliya, no Mnyezi Mungu amba mndru adjiséparé nawo, فأولئك. Baho wandru wadjofanya contraire, هم الظالمون, yayo nde madhalimu. Wadhulumu ze nafsi zahawo, wadhulumu wo murwa hawo, izo ndrabo wawo tsi waumini. Hende, e mahaba ngadjoka udjokaya, eka ngwandzo Mnyezi Mungu, ngandzo wandze sho Mungu andzao, na Mnyezi Mungu لا يحب الكافرين. Mnyezi Mungu ye kapvendze makafiri, besha mbaba haho, besha ndo wananyaho, kwadjwambo wadunga yapvo. Mwono ze daraja zahe imani bo watukufu. Sasa ridjao. يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru Afwan, mwadjaze imani miyo yahanyu. Imani ngiyo yapvo? Naam, insha Allah. Nganyina imani? Naam. Ngungu rongowo, ngarishiyao kwezi ya Rabbi. Ngarishiyao ya Rabbi. سمعنا وأطعنا. Karitsuamba djo djema pvanu rambe سمعنا وعصينا. Au rambe djo Wakomori wamba سمعنا وعصينا. Hauka Wakomori wohamba rishiya sha عصينا izitrendwa, ani ho izitrendwa rirenda wo pvala ri عصينا. Bara pvo ndo wema zefoti. Wala wamba سمعنا وعصينا. Ndrongoo tsi ndo ka mndru kuparo imamu. Ndrongoo tsi nde titre. Ndrongoo tsi ndo ka mi mufti la jumhuriya. La, karitsutsaha titre harumwa usilamu. Ndrongoo tsi ndo hamba Beti Salama, na ila Baitul Harbi. Ila nyumba pvatsi ngo utsotselwa nkodo na zitimbi za utsorwa hitswa na ufunga, ila daru, apva ngaridjo ndo yamba Darul Harbi, Darul Fitan, lila jumba la fitna, lila jumba la makri, na mtaweze titre bwa tukufu. Ketsi Daru Usalama rangu le sha ndami, neni mndru nidungo. Karitsutsaha titre, ngarandzo zitrendwa bwa tukufu. Djo ambwe Maison Blanche, mfano, yo titre. She djo mkini eti la Maison Noire, haini pvanu pvatsimbwa uzitindri, ila Maison Noire, ila Baitul Harbi, au Baitul Fitan. Mimi ngamrengo sha nde zitrendwa. Idhan, ila tsi nyumba ya ukaya ike nyumba, ari ya salama na amani, na pvo wana wa Komori ngwatsengwa wezitswa, wana wahe Komori wadjaze pirizo bure, bari mndru ngwandzo yezi, yani he gozi sha mvuyu. Haini mndru andzo yezi he gozi sha mvuyu, ila nge uneso ukaya lila gombesi, wala tsi mndru yasoma mba hindru. Wala mndru ikawa tsoka pvewa adjadja ze mazamo, sha zila nkali zi walona mvuyu, pvatsu pvo rilo ritso hindru, سمعنا وأطعنا, namde mwadu mmeya. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru muaminiyo Mnyezi Mungu, yo nde daraja ya handani, لا تتخذوا آباءكم, mtsifanyo, mtsirengo wababa hanyu, وإخوانكم, no wananya nyi mwazalwa pvadzima, ro wanaume ro wanawashe, kwayadjo amba wadunga yapvo أولياء, mfanyo wandzani nyi nawo, mdo washawiri, إن استحبوا الكفر, sha nde eka watsaua ukafiri, ba Mungu yeka pvendze ukafiri, على الإيمان, warejeté imani, warenge ukafiri. ومن يتولهم, emndru udjo aswi Mnyezi Mungu na mtrume, hafanye kinyume ya hwandza mbabahe no wananya, no ngwao makafiri, فأولئك هم الظالمون. Yo nde madhwalimu. Kadjamba mutakuna sha hamba الظالمون. Ngamdjuwa we madhwalimu. Les injustes. Nde madhwalimu. Attention, yo aya ndziro. Ngarendo harumwa e test. Wapvaha ini mndru, nake hashiri ba ngarifanyo test yahe, e mahaba pvaha. E liste yaho wandru wadjo vumbulwa pvanu, ne zindru zidjo vumbulwa pvanu, ngaridjo hono eka ngozandzo, au ngwandzo Mnyezi Mungu na mtrume, imma Mnyezi Mungu na mtrume, imma nde zindru zidjo kavumbulwa pvanu. Eka utsaue zindru zidjo kavumbulwa pvanu, e liste idjo kadja pvaha, ngwandzo e zindru izo, raha na Mnyezi Mungu na mtrume, apvo hurara ntsi dawe, na mndru ara ntsi dawe tsotereha, na mndru yetereha ngutsodjo glisser hata oharumwa wahawiya wo mndru wa jahannam. Ngamdunga we test, naam. Aya ya 34. قل, hunu mtrume ngwambilwa uka wambiye. Ba ngarandise test, قل, wambiye bo mtrume. إن كان آباؤكم. Eka wababa hanyu. Eka ikao wababa hanyu. آباؤكم. Mnyezi Mungu toujours ngwadiso mndru muhimu. Ngapvo mndru muhimu yatrenda mbaba haho. قل, wambiye bo mtrume. إن كان آباؤكم. Eka wababa hanyu, yo nde shingazidja. وأبناؤكم. Baada mbaba, ndo wana mwazaya, وأبناؤكم. Na no wananya hanyu wa roho, harumwa ze nyizwa dingo za hanyu. Ndo wababa hanyu, no wana hanyu, أو أبناءكم، أو أبناؤكم، au o wana hanyu, ilo beya la pvili, وإخوانكم، no wananyanyi mwazalwa pvadzima, beya la raru, وأزواجكم، no wandruwashe hanyu, apvo no wana, ani wandruwashe hanyu, أزواجكم، وعشيرتكم، ne ze kabila, ne ze dhul arhami zahanyu. عشيرتكم, nde famiyi yaho upande wa mbaba, ne famiyi yaho upande wa mdzadze, nda wala ashira, ani mwatsanganya damu, yaani mlo pvadzima. Ndo wandru muhimu hosoni mwaho, baba haho, nde wana haho, ndo wananyaho, ndo wandruwashe hanyu, au ndo wandrumme hanyu, au عشيرتكم, yaani nde ze dhul arhami, upande wa mbaba, no upande wa mdzadze. Ebeya la dunga yapvo, وأموال اقترفتموها, nana mibungu ya mali, أموال, nana mali, اقترفتموها, yaani mwendo mbiyo ha uyatuma. Yaani mwendo mbiyo myatuma, myatumao. وتجارة, nana commerce, nde ze biashara, nde ze entreprise, ne ze magaza, yaani ze biashara mkao rema, ngendjao harumwa ze mali, ne ze biashara mkao fanya, تخشون كسادها, ikao ngamreleyao le tumo lilo litsidjolisa hasara au langamia. E baada ya ومساكن, nana majumba, nde ze appartement ndjema, nde ze villa, nde ze nyumba ndjema ndjema, ومساكن, nane ze majumba, ترضونها, mkao djiwaniyo, ze nyumba za luxe, ze nyumba ndjema swafi. ترضونها, ikao nyi zandza, nyi handza nyumba ndjema, za meublé wandro. Nyi handza biashara, nyi handza mali, ngono, أحب إليكم. Ike liste ya hezi ndru razivumbwa yapvo, أحب إليكم. Ngamzandzo hamvu hamvu, ani zumiyo harumwa emiyo ya hanyu, ngamzandzao أحب إليكم. Ngamwandzo ezi ndru razivumbwa yapvo handzima handzima, no ndo wababa hanyu, no ndo wana hanyu, no ndo wananyanyi, no ndo wandruwashe hanyu, no wandruwaume, no nde ze kabila mwalaya, yaani ze dhul arhami, upande mbaba na mdzadze, وأموال اقترفتموها, na mali yindji yindji mtsingo yundjiliya, heze business, وتجارة تخشون كسادها, na biashara ikao ngendeleyao, mreleyao etsidjo faillite, ومساكن ترضونها, na majumba mema mema, mkao djiwaniyo mkenayo, أحب إليكم. Ngamwandzo ezi ndru izo, hamvu, hamvu, hamvuyu, من الله, raha na Mnyezi Mngu yamnikanizo, ورسوله, ne mtrume yamtsauwa yadja naye, ngamzandzao raha na Mnyezi Mngu na mtrume, وجهاد في سبيله, irudi zimzorovani, kamtsukiri mwendo harumwa e jihadi ya unusuru e dini ya Mnyezi Mngu, فتربصوا، أي فانتظروا, namlinde le bala Mnyezi Mngu. فتربصوا, namlindiye, namdolindiya. Ngamlindao ndri, ndele bala Mnyezi Mngu, ne matungu ya Mnyezi Mngu. حتى يأتي الله بأمره. Hata Mnyezi Mngu asise le bakali lahahe, la udja mwoneseni, hwandze zindru izo, haku, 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 raha na Mnyezi Mngu, na mtrume, ne jihadi. Wo ndo wandru waka hule na Mnyezi Mngu wakati wa mtrume, waka hule na mtrume, waka hule ne jihadi, waka waharoka karitsenda rake zilima msi. Hama ndo wa Komori, webiwa yentsi, watsosubutu sa undziani, wawanane le bwidzi le kufari, warenge ntsi yahawo, sha walo wahara. Bahi pvala haganye. Abdu Mnanyunyi mhuu haganye. Awa Asumani Mnanyunyi haganye. Heri, wandru wa mrao. Kwatsuandza wafanye jihadi, ha ukomboe ntsi yahawo, ha upvosha ze haki zahawo. Asumani Mnanyunyi hawashindi ye mhuu, be sha ngapvo mna Abdu Mnanyunyi mtiti. Bahi Abdu Mnanyunyi mhuu, hawashindi ngwa mrao, eza hazendao, eza hatru zizingamanya pvontsi djuyu, zizingamanya na pvondze. Ye nde shujaa, Abdu Mnanyunyi mhuu. Natsoka uharimwa ye Baitul Harbi ne Baitul Fitani, yatsodo ta fitina na utabaya. Ngamdjo amba, ukaya nkutsu mra, edje nrende, kukana shinde nrende ndrongo, yende yaniumba, kadjaniumba. Ye kumra tsi tranquille, ni we ntsu mra tsi tranquille, hendi. Pvo yamba ngwendo hata 2030, kanga mi na mopva ngu mi tsodjo amba hata 2030. Au 2050, kanga riso, ngadjo honenda mi na yeye mkaidi. Emdru atsambe ndaze ba mi tsodjo do hamba. Asha hesa ngwendo nende mdru ahenda, nale hata Allahu Akbar, yo nde namna ya jihad. Pvane mana ni djaswiro ze ndrongo zinu, ngamo harumwa chemin droit. Ngamo harumwa la voie droite. Tsina uka harumwa sirat al-mustaqim, ndo pvahandru mafura. Amdjo ka shitswa shidjo pula, na shipula, zitswa zingapvi za pula. Ngandjo ka pilizo, na nike pilizo, djalina ndja pilizo, hesi buzi. Akuro moto, masam salata. Ngapvo, mdru mhara au mdru mwidzi ze nvu zahe pilizo na urwa hitswa hendi katsudjiviwa ze ndrongo zindzido hambwa hendi ngizo contrôle naye. Ika katsuandza zido hambwa na tso shanji, yaani yadje uharumwa ze ndjema, yatsike uharumwa ze mbi. Bahi Mngu ngwambo ukaya, eka ngamwandzo izindru zinu, raha na Mnyezi Mngu na mtrume, ne jihadi ya udafi'i dini au ya udafi'i wo binadamu mwapvosheleze haki zahawo, fatarabbasu. Apvo wakomori wandja uharumwa e fatarabbasu. Attention, wakomori wandja uharumwa e fatarabbasu. Na mlindiye baba apva Mnyezi Mngu hamuhelani matungu, sha kadja helale bwidzi matungu, oleza hesa zika za kivu. Wakomori na mlindiye. Hendi, ngamwandzo, nyi wahara, mrudi ngamraule dhwalimu la mbuhane haki, mrudi mdjazi chwini mbwandaya fatarabbasu, na mlindiye. Ndri hatta ya'tiya Allahu bi amri. Hata Mnyezi Mngu adécide, e ukoshinda adécide. Ngukutimize aya yambe ukaya, wallahu Mnyezi Mngu, la yahdi alqawma, ye kongoza wandru, ye kaokowa wandru, mba alfasiqina. Mafasiki. Ndo wandru waroho harumwa etwaa ya Mnyezi Mngu, wo hambwa mafasiki. Kamwishawo ye udziro wahe aya iyo bwa tukufu. Yo nde test. Mnyezi Mngu yeifanya pvanu. Ndo utowa Mnyezi Mngu na mtrume ne jihadi, oharumwa emiyo yatru ripvanguwe, ritsambuwe, rirenge duniya, ro wababa, ro wadzadze, ro wandruwashe, ro wana, reze faida, reze kabila, reze nyantidi, ngono, ro weba ze voti, rere piya, ridjaze emiyo, ritowe Mnyezi Mngu na mtrume. E aya wakati rilo nonu ngedjihakikishao. Kapvatsi mndru andzo yeshe Mngu avumbulwa. Kapvatsi mndru andzo yeshe mtrume avumbulwa. Kapvatsi mndru andzo yeshe ukaya na mdjuhe ridafi ze haki zaho watabihawo. Kamndru tsi mtsidjo fungwa, kuta wo tsidjo kantso moto. Eyo ekana ntsini wanga. Idhan, iyo nde aya yakaudjefanye test yahe amour, mahaba ya sibuzi ya Mnyezi Mngu, mahaba ya sibuzi ya mtrume, mahaba ya sibuzi ya udafi ye dini yinu. E jihadi pvanu, ndo udafi ye dini. Allahu Akbar. Ya ayyuha alladhina amanu, ngani redjezo. Enyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu, la tattakhidhu abaakum, mtsirengo wababa hanyu, wa ikhwanakum, no wananyanyi, mwazalwa pvadzima, awliyaa, mdo wandza, ani mkana relation nyi nawo, mdo fanya mahaba nawo, inistahabbu lkufra, eka watsauwa wo kafiri, ala l-imani, raha ne imani. ومن يتولهم, edjo fanye kinyume hawatsengeleya, hafungatsana nawo, baada yambwa ya séparé nawo, فأولئك هم الظالمون. Yo nde madhwalimu. Idhan, haina mndru andzo ya dui ya Mnyezi Mungu ye dhwalimu. Haina mndru andzo mndru ye bavoti ye dhwalimu. Au ngamina ze dalili, mana nzambao, haina mndru andzo mndru ye bavoti ye dhwalimu. Haina mndru ye mila mndru ye bavoti ye dhwalimu. Haina mndru ye miliya dhwalimu ye dhwalimu. Apvo apvasi nde raganyetera, be shwanga ze ho zao. Idhan wadjuwa kantsi yapvo kaya kwambe dini wala tse politiki, tsina rantsi. Hendi, ngaridjo hambe mbapvi sisi ridjo shinda. قل, wambiye bo mtrume, hauwa lauza, إن كان آباؤكم, eka uwa baba hanyu, وأبناؤكم, no wananyanyu, mwazalwa pvadzima, وإخوانكم, أي، وأبناؤكم, no wana hanyu, mwawazaya, وإخوانكم, no wananyanyu, mwazalwa pvadzima, وأزواجكم, no wandru washe, no wandru waume, وعشيرتكم, ne ze kabila zontsi piya, وأموال, na mali, ze mali, اقترفتموها, yaani mlo dju motso zituma na uzondjiliya, وتجارة, ne ze biashara, تخشون كسادها, ikao ngamreleyao ka zitsidjo kaza kifu zifaiti, ومساكن, na majumba, ani ze nau zahe majumba, ترضونها, yaani mlo radhi nayo, ndo we bo ze mali za sirikali we wahe masazi ya nyumba, ani we wahaze majumba mema mema, no warenga ze mali za daula wadja pvondze, wola ze nyumba za 5 étoiles, ngapvo wola Dubai, ngapvo wola Farantsa, haini pvanu wotsola nyumba. Ngono nizo wawa ha Komori, wadjoka zipasha hwenda mroni, insha Allahu Taala, na sirewo, na siradhulumiwa. Na mwambe amina, amina, ili kwatswandza watubu. Ayi kudo wamba watubu, mi tsi ndedjoka wamba watubu, Mungu awamba watubu no kwatsu tubu. Eba mi ndedjoka wamba watubu wanishiliye, no Mungu amba watubu waharaya, sha wamba ngwendelea, nda wandru wadjikaza dhati. De pvanu 2003, ayi 2024, andjoneka, eka nga négocier, au eka nga mwendeleyo, au eka nga mbehwe mwana. Ya subhanallah. Eba ye ngutsodjoka ukana muhata iho, inna lillah. Idhan, آباؤكم ndo wababa hanyu, أبناؤكم ndo wana hanyu, إخوانكم ndo wananyanyu, أزواجكم ndo wandru waume wandru washe, عشيرتكم ndeze kabila mwalaya, أموال اقترفتموها ndeze mali mzundjiliyao, وتجارة تخشون كسادها na biashara mreleyao zisifaiti, ومساكن ترضونها na majumba ya luxe mema, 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 myandzao, أحب إليكم, ngamwandzo zindru izo, ngamzandzao miyoni hanyu, من الله, raha na Mnyezi Mungu, ورسوله, ne mtrume wahahe, وجهاد في سبيله, na uhima mdafi dini yahe, فتربصوا, namlindiye. Wakati ndi, حتى يأتي الله بأمره, hata Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasise amri yahahe, yadjenele bala hahe, yadjadje yamkaze ni kifu. والله, na Mnyezi Mungu, لا يهدي, ye kongoza, ye kagide, ye kongowa mba القوم الفاسقين, wandru mafasiki. Ye kawongowa. Kawe fasiki Mnyezi Mungu kana uhongowa. Kahwibi voti Mungu kana uhongowa. Ila sa rifanye test. Ende zindru zinu bwa tukufu au Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi. Haba aridjoka hono walo négatif, no walo positif. Inu lo négatif na te yapvo, inu lo positif na te yapvo. Aliyontso hamba sheni mndru ngudjuo rohoni. Ingwandzo Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi. Au ngwandzo mbaba haho na mdzadze haho, no wananyaho, ne mdrumshe no wana, ne zikabila, ne zinya, ne zinya ntidi, ne pouvoir ya widzi, no weba zevoti, ne niwandzao, izo pia zidja umo wahaho, ne dhuluma, ne riba, no uchafu, ngozandzo من الله, raha na Mnyezi Mungu na mtrume, ne jihadi, فتربصوا، أي انتظروا, namlindi. Apvo nge apvo, test tse US efanyiwa, eni mndru yeshiye aya iyo ngudjidjuo, eka nge négatif, au nge positif. Yo Kur'ani sho itsi hangu. Ngaridjo enda harumwa suratu Qad Sami'a Allah. Para suratu Al-Mujadila. Aya ya mwiso, kaunde aya ya 22, ngaridjo rafanye test iyo tsena. Sa rifanye test ya surati Tauba, apva ngarifanye test yahe aya ya surati Al-Mujadila. Hunu Mungu wamba ukaya, لا تجد قوما. Kuna uhundra wandru, لا تجد قوما. Kuna uhundra wandru, mba, يؤمنون بالله, waaminiyo Mnyezi Mungu ze sibuzi, واليوم الآخر, waaminiyo ne ntsu ya kiyama, kuna uwahundra, yo impossible, يوادون, wado handza, wafanye mahaba ya hwandza ndo, من حاد الله, mdru yengo Mnyezi Mungu, ورسوله, ne mtrume wahahe. Mdru ulo na imani, waamini ne ntsu ya kiyama, amini Mnyezi Mungu ne ntsu ya kiyama, kuna humundra yafanye mba mahaba, au yafanye mahaba amuru ya hwandza, من حاد الله ورسوله, yandze mdru yengo Mnyezi Mungu na mtrume. Ngaribwa we listi, ولو كانوا آباءهم, be shwa ndo wababa hawo. Mnyezi Mungu toujours hatake muhimu, pvatsina mabaha kudja djohuni. ولو كانوا آباءهم, be shwa ndo wababa hawo, أو أبناءهم, au ndo wana hawo, أو إخوانهم, ndo wananyawo wazalwa pvadzima, أو عشيرتهم, au ndeze kabila walaya, nde zinya, ndeze dhul arhami. Ono. أولئك, wandru rawavumbwa pvanu apvaha, كتب في قلوبهم الإيمان. Wanu Mnyezi Mungu andzihe imani omiyoni hawo. Wanu ndo walo na imani, wanu ndo walo positif, harumwa imani. Kwatsi négatif. Hauka wala aya handani, wala ngwao négatif, wandru wandzwe takayila raha na Mnyezi Mungu yawanika ne mtrume hadja wongowe. Sha hunu, wanu ndo ko ngwao positif, harumwa imani. أولئك. Mwishe tafsiri yondro, أولئك كتب في قلوبهم, wanu Mungu asiho miyoni hawo, henda athibitishe imani hayandziha. Hama mndru akamdziha zindru harumwa tableau. Ha winyo. Imani yawo yandzihwa ha winyo wa dhahabu. أولئك, wanu, كتب في قلوبهم الإيمان. Mnyezi Mungu andzihe imani omiyoni hawo, وأيدهم بروح منه. Harudi hethibitisha, he wala ndro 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 ndro. E baada yapvo, ويدخلهم جنات, maudu ngudjo watiya harumwa mbepvo, تجري, ikao ngapvendawo, من تحتها الأنهار, miro ya madji, heze nau zontsi pia, heze qualité zontsi pia, خالدين فيها, ngwadjo huenshi daima, walo positif, harumwa imani, no handza Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi, walo positif, watso négatif, wangwadjo undjiya harumwa جنات, mbepvo, تجري, pvendawo, من تحتها الأنهار, haina nau ya miro ya madji wadjo kauyandza, خالدين فيها, ngwadjo kaiho daima, ngwadjo urwa milele, harumwa mbepvo wakaiho daima. رضي الله عنهم, wanu Mungu nge radhi nawo, wahufanye test wahundra, walo positif, wanu رضي الله عنهم, Mungu nge radhi nawo, ورضوا عنه, pvo ngwao radhi na Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. أولئك, wanu, lebeya linu, حزب الله, inde parti ya Mnyezi Mungu. Tsi nde parti Juwa, tsi nde parti na Rifaiti, bali wo na parti, tsi ndele, tsi ndo wana Ridja, tsi nde Shuma, sha nkutsu, bali wo na parti, Hizbullah, nde parti ya Mnyezi Mungu, tsi Hizbu Shaitan. Ze parti za dunga pvo pia Hizbu Shaitan. Wandzo wale riba. Hanu Hizbullah. Inde parti ya Mnyezi. Kamtsudja mwa adhérer harumwa parti ya Mnyezi Mungu. Naam, ngaridjao. أولئك wanu حزب الله. Inde parti ya Mnyezi Mungu. فريق في الجنة, inde parti idjoka henda pepvoni, أما حزب الشيطان, ye parti ya shetwani no yetsi Mungu, wono فريق في السعير, wao ngwendo wake shalilio sha ho mndro wa Sairi, والعياذ بالله. ألا, nammaruhe mwishiye, namtanabahi mwishiye. ألا إن حزب الله, namdjoke parti ya Mnyezi Mungu, no ndasi insha Allah, هم المفلحون, sont les gagnants, wao ndo wahundra, wao ndo ze examen, e test pvo yafanyiwa, walo positif, waganye, wao ndo ze moyenne za هم المفلحون, wao ndo wadjoka vuna ndro. حزب الشيطان هم الخاسرون. حزب الشيطان هم الخاسرون. Oweba ze voti هم الخاسرون. Ye madhwalimu هم الخاسرون. Ye mamufti ne maulama usui we milali dhwalimu هم الخاسرون. Ye maulama usui we milali dhwalimu bwidzi هم الخاسرون. Haina mndru andzo bwidzi dhwalimu هم الخاسرون. Wo Mngu nde hambo, mndru atsidjo nituhumu. يا أيها الناس, namdeshiya ndo ba zintsi zahangu, zintsi za Mnyezi Mungu, yedjibiwa, na zidunge, yekozo, na kite. Apvo nisa rifanye test ya Suratul Mujadila, ramba ukaya, لا تجد قوما, kuna hundra wandru, يؤمنون بالله, wandzao Mnyezi Mungu za sibuzi ne mtrume wahahe, واليوم الآخر, waroye ntsu ya kiyama, wadjandalawo ne ntsu ya kiyama, wono, wandru wawo يوادون, wakena mba relation ya hwandza, wado handza, من حاد الله, emndru yengo Mnyezi Mungu, ورسوله, ne mtrume wahahe. ولو كانوا آباءهم, be shwa ndo wababa hawo, أو أبناءهم, au ndo wana hawo, أو إخوانهم, eka rita wana apvo no wazada ndo washa hawo, أو إخوانهم, au wananya wazalwa pvadzima, أو عشيرتهم, au ze kabila wala ya yezinya, ne zinya ntidi, ويدخلهم, ono wanu, أولئك wanu, كتب في قلوبهم الإيمان, Mnyezi Mungu handziha ye imani ha winyo wa dhahabu, ha winyo mwema, oharumwa emiyo yawo handzihe imani, imani yandzihwa. Yo tsi nde imani yaho wana zinafiki. Wala oharumwa doute ne palpitation ne shaka. Tsi ndo wana kokotumba. Tsi ndo weba ze voti. ويدخلهم وأيدهم بروح منه, Mngu hethibitisha haisimiziza. ويدخلهم جنات, ngudjo watrambe pvoni maudu ntsu ya kiyama, تجري, ikao ngapvendao, من تحتها الأنهار, zena uza he miro ya madji, wadjo kado hunwa madji mazilivu. خالدين فيها, ngwadjo huka daima kwana paro roha iyo. رضي الله عنهم, Mngu nge radhi nawo, raha duniani ra akhira. ورضوا عنه, pvao ngwao radhi na Mnyezi Mungu. أولئك حزب الله, iyo nde parti ya Mnyezi Mungu. ألا, namtanabahi mdjuwe, ألا إن حزب الله, namdjoke parti ya Mnyezi Mungu, هم المفلحون, wao ndo waganye, wao ndo wadjo nali saada, maudu ntsu ya kiyama. Risari wono e test yahe aya iyo, na kabla raha redjenda aya ya saya, radjo ukaze darsi yapvo, ngaridjo wonesha tsongeze aya ila yakausiha. Ye aya inu, لا تجد قوما, eikausiha za barindi. Oharumwa enkodo ya Badri al-Kubra, enkodo ya Badri, ikao kwadja azimia nkodo, sha wende nde wazingare makomersa wa Maka, wawapvohe mbapvi ze mali wabaliya harumwa ze komersa, yani ke badala ya hizo warantsi Maka, madama watsoka uro utolwa ha, apvatsina warenda. Bahi, Emakafiri wazidjuwa, wadjipanga ukaya namdjuhe, rende rawane na Muhammadi no wandru wahe ba ngwao washashi, riwakaze kifu, rifanye fete, ridjuwa hendelane le batani lahatru. Ya subhanallah. Hayizo kwadjapanga nkodo, sha wende nde watante, warenge mbapvi ze mali za Abu Sufyani yabaliya harumwa e commerce iyo, sha Abu Jahal ende apanga jeshi la wandru 1000, heze farasi zawo, ne zombo zawo za pashiya, ne ze mpanga, warwa mvinyo, madamjani ya mvinyo, na masusumbelele ya wandru wazade, wadje wowe mtrume ne maswahaba washashi, wafanye fete harumwa omro wa Badri, yaani ibararabu ivumwe. Bale mauti nde yakarongowa. Kaudja wa wongolezi tswa harumwa enkodo ya Badri. Idhan, oharumwa enkodo iyo pvaka swahaba upara Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Namwishiye isimu iyo ndro. Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Babahe ndo al-Jarrah, sha ye ndo Abu Ubaida. Kao Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamnike titre ukaya Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma. Wo nde mwaminifu waho umma wunu. Allahu akbar. Iyo titre. Aminu hadhihi al-umma. Wo nde mwaminifu wa harumwa umma, wo nde mndru wa confiance harumwa umma wunu. Allahu akbar. Bahi hashamiriana na mbabahe Al-Jarrah, mbabahe harwa upanga wa kishirki, bahi Abu Ubaida harwa upanga wa tauhidi. Tauhidi nguwano na shirki. Sha ula tsi mbaba na mwana. Mbaba habala upanga wa shirki Al-Jarrah, bahi Abu Ubaida habala upanga wa tauhidi, wahundra na face en face, oharumwa ye enkodo ya Badri. Al-Jarrah haonoka we nde mwana. Bahi Abu Ubaida haonoka we mbaba. Mbaba pvasi rumbisha ukaya, yaani ntsupve mwana shehitswa, na pvulwa ni mndru djina pvo yapoteya. Bahi ani ngufikiri mna fikira wola, Abu Ubaida hamtsenge shendze matso. Ani hatsenge eshetswa sha shirki shila, sha kadja kapvwa mbabahe shehitswa, hatsenge etswa sha shirki. Abu Ubaida hapvwa mbabahe shetswa sha shirki shila. Raka udja wane na Mnyezi Mungu. Yo nde mana aya yakahamba, ولو كانوا آباءهم. Beshwa ndo mbaba hawo, wa Abu Ubaidata. Hongwa shetswa sha shirki sha mbaba hahe. Wo ndo wandru wandzihwe imani miyoni. Wo ndo wandru wandzo i akhira raha ne duniya. Wo ndo wandru wandzo Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi raha ne duniya. Inu ne zilo duniyani. Kohono, pvanyunyi wa Komori mdo tosowe ba ze voti na uwale tapis rouge mwe wandza no mngungu wa yengo. Hula ngasi négatif. Harumwa ye mahaba ya Mnyezi Mungu si wa Komori ngasi négatif. Badi mndru Mnyezi Mungu ya mrehemu. Badi nyi mwishiya wapvaha, mndru adjoka henda yafanya hata yake positif. Yadjwandza Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi, ngohono yatawe uwadunga yapvo. Idhan Abu Ubaida ibn al-Jarrah, hapvwa mbaba hahe shehitswa harumwa ye nkodo ya Badri, sha kadja kahungwa mbaba hahe shehitswa, sha hakapvwa shirki hitswa. Shirki yakaudja wane na tauhidi, Abu Ubaida hamtsenge shendze matso, yaani na wasa, na wasa, na wasaya, ikao ngaridjo do ona harumwa ye kiswa. Ngando harumwa ye test ya raru. Ridjao hwiliye darsi tsi hale yapvo. Leo ngaso harumwa ye mahaba ya Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi ya udafiye dini ya Mnyezi Mungu, au pvoyo ngaritowa wo Mnyezi Mungu na mtrume ne jihadi ho miyoni ya nkutsu yahatru, riplongewo harumwa ye duniya, randzeni ridjoka ushandza, sha فتربصوا, na mlindiye le bala Mnyezi Mungu. E ngarilindo bala trende corona inu. E ngarilindo baya la mndru ye ba voti yalo ya watsi ngo hasa sine. E ba ngapvo bala trenda lila. Ya subhanallah. Badi wa Komori ngo utaabani. Badi ngasi taabani. E ngamlindo baya udjumwa bala. Wana Komori wangamizwa piya, owendji wadjaze prison, owana watiti waviolewao, owidzi walankana dhwahiri, e ngamlindo ba raha na bala. Ya subhanallah, alaysa minkum rajulun rashid? Yenyi kapvana mndru ya rabali, yenyi kapvana mndru yamba safurula. Ndapvala ho Komori ila astaghfirullah. Yenyi kapvana yamba safurula. Ila astaghfirullah. Nyi kapvana mndru ya rabali. Alaysa minkum rajulun rashid? Nyi kapvana mndru ya rabali. Nyi tsoka hinye, nyi tsoenda nkonyo ndzima harimwa mbi. Yenga mtsingodjo ka djumwa hamresha mbi na uharaza ndjema. Ye mwimila udhwalimu, ye mwimila ya dui, ye mwimila ya bwidzi. Fatarabbasu, namlindiye, yo avertissement, yo alarme. Fatarabbasu, namlindiye bo Wakomori. Hatta ya'tiya Allahu bi amri. Mngu yesa pvanu kana humpinise yeye mujrimu. Sha ngudjo piniso Wakomori, walala pvanu waruwa, wanao waviolewao, ze mali za hiyontsi, za kazwa kifu. Ngono. Ya subhanallah. Kapvatsi mndru ono haya. Ngamndru andzi hapvo amba ndjuhensi hena msise pvontsi, ntsuhenda. Mndru mdzima kana shinda. Miye zangu nzambe. Hayi, apvo weni yenga, ari ndjuhena msise. Eba mi nendri nidjo kashinda ne msise. Ngamndru atsi mwado fikiri. Kudjuhe wenda wa msisa. Tsina ushinda. Ila ngandzo masiwa yo mararu, rise hoho ndziani sontsi pia, rimame Moroni hama nyoshi, le gombesi lise pvontsi. Sha, amwando, wo tsi ndami. Ndami kwa hata tso presa tso djo ta djuniya ni ya vuli zo barini. Ya subhanallah, kamdo kana mba piti. Ila ngandzo Wakomori pia hamme, hamshe, hamwana mtiti, hamndru mndru hazi, wandru wase undziani, wele wa mamaye, le djumba la harbi lila, le djumba la danguru lila, litsimbwao ze kufuru, wandru wasiso mswala taula pvontsi, au mdje uzitshwini mndru amba, handuza mhara, kahwende tanga. Miya mdjo yo zamba. Mtrume hamba riziye heze mvuyu, ntsina mvuyu, hamba riziye ho lime, mngwani ko lime nganzambo, ngona djailizi wa aswili, hamba ridokoza ze roho, yani inu tsudjo shinda zambe nakoze he roho. Sha wo karido warema matarumbeta, ya subhanallah. No. Ale ufundi ngawesho, naam. Ufundi kesho. Harimwa kweli. Idhan, ngaridjao harimwa test ya raru ridjo kaza yapvo. Suratul Maida, aya ya ngapi? Nde aya ya 54. Suratul Maida, ye aya ya 54, ngarendo harimwa test iyo, toujours, nde mahaba ya Mnyezi Mungu, hau harumwa zindru djina. Watukufu. Ili ritsidjoletsa, ngaridjo some aya inu ikaye rezo irizi, irikubalia, ba ngendo ye bege mna hindru. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Adjone aya iyo ngeri towe Fatiha. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru muaminiyo Mnyezi Mungu, minkum, emndru udjo zirodi ngoni, emndru udjo démissionner harumwa usilamu, من يرتد منكم, emndru udjo démissionner عن دينه, haroho harumwa edini ya kiislamu ya Mnyezi Mungu yinu, فسوف يأتي الله, Mungu katsina haja naye, فسوف يأتي الله, bahi Mnyezi Mungu ngudjo hudja, ngudjo baliya yadje بقوم, ngudjo bala wandru djina ya wabehe, يحبهم, Mnyezi Mungu adjo do wandza, ويحبونه, ba wadjo do wandza Mnyezi Mungu, أذلة على المؤمنين, ngwadjo do andzana, ani ngwadjo do fanyana irumbi, owandru waamini, ngwadjo do fanya pitié harumwa waamini, wake wapole harumwa waamini na irumbi, na uwandza, أعزة على الكافرين, wake dur, wake يجاهدون في سبيل الله, ngwadjo fanya jihadi harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, ولا يخافون, kwana hura لومة لائم, mba lawama ya mndru itsoka yontsi, kwana hura mba mndru itsoka yontsi. ولا يخافون, kwatsina uhara, لومة لائم, lawama ya mndru. Hayizo, من يرتد منكم, emndru udjo rutadi, hazirodi ngoni, harantsi dini ya Mnyezi Mungu, hadimisiono harumwa usilamu, hazirodi ngoni ende hundra djina. فسوف يأتي الله, bahi Mnyezi Mungu ngudjo pveha, بقوم يحبونه، يحبهم, Mnyezi Mungu ngudjo wandza, ويحبونه, pvao wandza Mnyezi Mungu, أذلة على المؤمنين, ngwadjo dwandzana ki imani, na ustehilana, na upvamana, أعزة على الكافرين, ngwadjo ka dur, ngwadjo ka wapviyavu على الكافرين, harumwa makafiri. Za habari ndri ritso wapviyavu. أعزة على الكافرين, ngandzo rike dur, rike wadziro, harumwa weba ze voti ne makafiri. Ewe la makafiri, naamu. Makafiri dhunubi, hindri webi voti watumbiye daula mpaka. Bahi wandru wanu يجاهدون في سبيل الله, ngwadjo fanya mbwana jihadi harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, ha unusuru edini, na unusuru ze haki zaho wanadamu, uadilifu kaya. ولا يخافون, kwatsina mba lawama ya ura mndru itsoka yontsi. Kwatsu ura pirizo, kwatsu ura upulezi itswa, kwatsu ura mba ndrongo itsoka yontsi. Ngwadjo hambe sibuzi, يجاهدون. إذن، ذلك فضل الله, izo nde ze fadhila za Mnyezi Mungu, يؤتيه من يشاء, ye uzinika uwo yandzao, والله, na Mnyezi Mungu, واسع عليم. Ilmu yahe yo ndradji yona nafasi, iba ya haini mba hindru. Apvo ngapvo aya yinu, yinu ikaudja yonesa ukaya, eka ripvadingo ye dini, eka ribeuha Mnyezi Mungu na mtrume, Mnyezi Mungu ngudjo ritowa djena ndrwadjina, Mnyezi Mungu awandzao, wadjo handza Mnyezi Mungu, wadjo dwandza na kiislamu, wadjo do yenge makafiri na uwana nao, kwatsina mba lawama itsoka yontsi. Idhan, iyo nde teste ya raru, nakahandza nifanye ha upesi, ba wakati ngwendo isa, na buyaka ye réseau nge bege umbapvi, Mnyezi Mungu adje arinike taufiki ya darsi hama nda zinu. Haina mndru apvo nende yakentsi pvo masihu yadjiuzise, e ngami positif, au ngami négatif. Négatif, ndo wandru wadjitsenguwa watsohandza Mnyezi Mungu na mtrume ne dini, walo positif, ndo wandzo Mnyezi Mungu na mtrume ne dini. Apvo apve teste tsa iyo, ngaridjo towa ze natija, awe ni mndru natsodjitola inatija. Mnyezi Mungu aridjaze mahaba ya hwandza mtrume, Mnyezi Mungu aridjaze mahaba ya hwandza dini yinu, ngwaripvwene shari shahe madhwalimu mafasiki, yaani mafajiri, ngwaripvwene shari shaho weba ze voti, Mnyezi Mungu arinike ze khairi zahahe, yaritukuze duniani, yaritukuze akhira, ya Rabbal Alamin. Ngaridjo henda na ukaza ya isa, na buyaka ye réseau nge bege umbapvi, ngaridjo samihilana be izo zombo za mndro. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون والغنى. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا والمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mnyezi Mungu narinike mafitna, Mnyezi Mungu aripvwene shari shahe bweli linu, Mungu amtukuzeni nyi wandru mwakatso harumwa ze darsi zinu, Mungu ariauni, yaritowe harumwa ze ndrongo ndjema. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. وجزاكم الله خيرا والعفو منكم، samahani, ba nge bege umba wihu musizoni, sha kapvatsi tabu insha Allahu taala, ngaridjo uredjeza darsi hama nda yinu, risherehi ndjema ndjema, hata subhanahu wa taala, ne mtrume wahe ne dini yahahe. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم.